Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Metro TV News dan nyalakan notifikasinya. Yang pertama ada Menteri Komunikasi dan Informatika RI, Johnny G. Plate. Kemudian ada Chair DEWG G20, ada Mira Taiba. Dan ada alternatif Chair DEWG G20, Dedi. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera dan salam sehat bagi kita sekalian. Rekan-rekan media dan pers yang saya banggakan, serta Bapak Ibu hadirin dan tamu undangan sekalian. Good evening everyone, I wish you all stay healthy. Pada hari ini, para Menteri Ekonomi Digital G20 berkumpul dalam Digital Economic Minister Meeting DEMM. DEMM merupakan puncak pertemuan Digital Economy Working Group yang membahas isu-isu prioritas ekonomi digital pada presidensi G20 Indonesia. Kami baru saja selesai rapat Digital Economy Minister Meetings baru sekitar 2 menit yang lalu. Ya, begitu pentingnya rekan-rekan media. 2 menit setelah rapat sebelum berjabatan tangan sana saya bertemu media dulu. Today the G20 Digital Ministers gather in Digital Economy Ministers Meeting DEMM. DEMM is the culmination of our Digital Economy Working Group, DEWG, Priority Issues Deliberations under the Indonesia G20 Presidency. Pertemuan DEMM pada hari ini dihadiri oleh 9 menteri atau wakil menteri serta 10 pejabat tinggi anggota G20, 5 menteri atau wakil menteri non G20 members yang hadir sebagai invitees, serta perwakilan dari organisasi internasional, termasuk Sekretaris Jenderal International Telecommunication Union, serta Under Secretary General of the United Nations and Executive Secretary dari United Nations Economic and Social Commissions for Asia and the Pacific, UNESCO. Today's meeting is attended by 9 ministers or vice ministers, as well as 10 senior officials of the G20 member states, 5 ministers or vice ministers of invited non-G20 member states, and representatives from 4 international organizations, including the Secretary General of International Telecommunication Union, as well as Under Secretary General of the United Nations and Executive Secretary of the United Nations Economic and Social Commissions for Asia and the Pacific, UNESCO. Dalam penyelenggaraan DEWG Digital Economic Working Groups selama kurun waktu 6 bulan terakhir, kami telah menggelar 4 pertemuan sebagai upaya untuk mendiskusikan langkah-langkah bersama di antara negara-negara G20 atas 3 isu prioritas DEWG tahun ini, yaitu konektivitas digital dan pemulihan pasca pandemi COVID-19. Kedua, kecakapan dan literasi digital. Ketiga, data free flow with trust dan cross-border data flow. For the last 6 months, DEWG has held 4 meetings as the efforts to discuss collective actions among G20 members on the 3 priority issues of the DEWG, namely, first, connectivity and post-COVID-19 recovery. Second, digital skills and digital literacy. Third, data free flow with trust and cross-border data flow.
Melalui pertemuan-pertemuan tersebut, perwakilan anggota G20 telah menyampaikan pandangan mereka, serta saling bertukar ide dan gagasan. Seluruh ide, gagasan, dan dinamika yang berkembang telah dirangkum ke dalam sebuah dokumen bernama G20 Digital Economy Minister Meetings 2020 Chairs Summary, yang telah saya bacakan di depan para menteri bidang ekonomi digital negara-negara anggota G20 beberapa saat yang lalu. Through DEWG meetings, the delegates of the G20 members expressed their ideas, exchanged their views and notions. All of the ideas, views, and discussions dynamics have been summarized into a document titled G20 Digital Economy Ministers Meetings 2022 Chairs Summary, which I have just read in front of all the digital ministers of the G20 members few minutes ago. Dokumen keluaran DEWG terbagi menjadi dua bagian yang mencakup kesepakatan-kesepakatan substantif yang tercapai antara para menteri bidang ekonomi digital di 3 isu prioritas DEWG Presidensi Indonesia, serta rangkuman atas dinamika pembahasan para delegasi dalam menyikapi tantangan global. DEWG's outcome documents consist of 2 parts, which covers the substantive agreements achieved between the digital ministers on the 3 priority issues of DEWG under Indonesia's presidency, as well as a summary of the dynamic discussions among the delegates in dealing with the current global challenges. Dokumen tersebut menunjukkan bahwa untuk seluruh isi substantif, Presidensi Indonesia telah memperoleh konsensus dari seluruh anggota DEWG atau DEWG sesuai isu prioritas DEWG. Pencapaian tersebut meliputi untuk prioritas pertama, konektivitas dan pemulihan pasca COVID-19. Pertemuan menyepakati agar penguatan konektivitas digital harus bersifat people-centered. Pertemuan juga menyepakati pentingnya keamanan digital sebagai kunci keberlanjutan bisnis. Pertemuan juga menyambut baik berbagai inisiatif presidensi G20 Indonesia seperti Digital Innovation atau G20 Digital Innovation Network, G20 DIN, G20 Digital Transformation Expo atau DTE, dan inisiatif Small Village and Small Islands bersama dengan ITU. The outcome documents reflects that the Indonesian presidency has received consensus on all substantive issues from all of DEWG members according to its priority issues. Those consensus include, for the first priority issue, namely connectivity and post-COVID-19 recovery, the meeting has agreed that enhancement of digital connectivity must be people-centered. The meeting also concurred that digital security as the key enabler of business continuity. The meetings also openly welcome various initiatives from the Indonesia's G20 presidency, such as G20 Digital Innovation Network, G20 DIN, G20 Digital Transformation Expo, DTE, as well as the Small Village and Small Islands initiative of the ITU. Untuk isu prioritas kedua, yakni kecakapan digital dan literasi digital, pertemuan DEMM, Digital Economic Minister Meetings, berhasil menyusun G20 Toolkit for Measuring Digital Skills and Digital Literacy.
Dokumen ini bermanfaat untuk standarisasi pengukuran indikator literasi dan kecakapan digital guna pengambilan kebijakan publik yang lebih objektif, serta mendorong kerjasama internasional dalam mengatasi gap antar negara menjawab tantangan masa depan digital. Presidensi juga berhasil menyusun kompilasi laporan mengenai kebijakan dan rekomendasi untuk meningkatkan partisipasi bermakna bagi kelompok rentan dalam ekonomi digital, serta dokumen ringkasan praktik dan kebijakan mengenai kecakapan digital dan literasi digital tingkat lanjut. For the second priority issue, digital skills and digital literacy, the meeting welcomed the formulations of 3 outcome documents, namely the G20 Toolkit for Measuring Digital Skills and Digital Literacy. The toolkit is useful to standardize the measurement of digital skills and digital literacy indicators for objective public policy making, as well as to promote international cooperation in closing the gap between countries in addressing the challenges of the future of the digital era. The presidency also successfully produced a collection of policies and recommendations to improve meaningful participations of people in vulnerable situations in the digital economy, as well as the compendium of practices and policies on advanced digital skills and digital literacy. Sementara pada isu prioritas ketiga, data free flow with trust dan cross-border data flow, Forum DEWG telah mengakui upaya presidensi Indonesia untuk memulai diskusi terkait prinsip-prinsip data free flow with trust dan cross-border data flow, antara lain keadilan, transparansi, dan keabsahan. Pertemuan juga mengapresiasi kesuksesan presidensi G20 Indonesia dalam melaksanakan workshop of multi-stakeholders dialogue on identifying measures to facilitate the different levels of understanding of data governance, yang mempertemukan pemangku kepentingan dari berbagai negara dalam membahas pentingnya tata kelola data. Terakhir adalah sambutan forum terhadap diskusi seputar pentingnya peran identitas digital dalam tata kelola data yang menghasilkan laporan Identifying Key Enablers on Digital Identity. While on the third priority issue, data free flow with trust and cross-border data flow, the DEWG Forum acknowledged the Indonesia's G20 presidency efforts to initiate discussions on the principles of DFFT and CBDF, namely fairness, transparency, and lawfulness. The forum also appreciates Indonesia's G20 presidency success in convening the workshop of multi-stakeholders dialogue on identifying measures to facilitate the different levels of understanding of data governance, gathering stakeholders from many countries in a discussions of data governance. Lastly, is the forum's acknowledge of the discussions on surrounding the importance of the digital identity in data governance and its output document report on the identifying key enablers on digital identity. Di sisi lain, dokumen tersebut juga menjelaskan bagaimana dinamika diskusi antara anggota G20 DEWG terkait pengaruh dinamika politik dunia, khususnya terkait konflik di Ukraina. At the other part of the document, we also reflect how members of the G20 recognizes the current geopolitical situation and its discussions dynamics, specifically regarding conflict in Ukraine. Indonesia memahami
dampak situasi geopolitik yang terjadi terhadap kondisi ekonomi global. Sebagai presidensi yang bersikap netral dan imparsial, Indonesia telah menjembatani diskusi yang sesuai dengan mandat utama DEWG, yaitu untuk isu-isu ekonomi digital dan bukan isu politik. Indonesia understands the impacts of the current geopolitical situations towards the global economy. As the presidency, which plays a neutral and impartial role, Indonesia has facilitated discussions which are aligned with DEWG's main mandate, which is to discuss digital economy issues, not political issues. Rekan-rekan sekalian, perumusan langkah-langkah konkret dalam dokumen DEWG ini akan disampaikan sebagai masukan bagi Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo, Presiden Joko Widodo dalam memimpin konferensi tingkat tinggi G20 yang akan digelar di bulan November nanti. The chair summary, which consists of our next concrete steps, will be delivered as an input to the President of Indonesia, Bapak Joko Widodo, for the purpose of leading the G20 Leader Summit in November. Ingin saya sampaikan bahwa penyelenggaraan DEWG yang selama ini juga telah menciptakan kenangan tersendiri dan sangat menyentuh bagi para delegasi yang hadir. Perpaduan keindahan alam serta keramat tamahan masyarakat Indonesia, secara khusus masyarakat di mana 4 kali rapat forum Digital Economic Working Group itu dilakukan. Perpaduan keindahan alam serta keramahan masyarakat betul-betul menjadi kenangan yang indah, membawa testimoni dan komentar positif dari para peserta, juga para menteri bidang digital G20 yang mengakui sangat menikmati rangkaian kegiatan DEWG, mulai dari pertemuan pertama di Lombok, di Yogyakarta, di Labuan Bajo, sampai dengan hari ini di salah satu primadona pariwisata Indonesia, yaitu Pulau Dewata, Bali. Pengakuan itu disampaikan juga secara langsung pada saya sebagai apresiasi mereka dan nikmatnya keramat tamahan Indonesia. Besides all of that, the series of events organized by the DEWG has made memorable yet unforgettable memories for all the delegates who attended the event. We have received many positive comments from delegates and G20 digital ministers regarding the natural beauty and hospitality of Indonesians. They are enjoying their time in Indonesia during the all DEWG series of activities, starting from our first meeting in Lombok and followed by meetings in Yogyakarta, Labuan Bajo, and now Bali, the island of gods, as one of most attractive tourist destination in Indonesia. Peristiwa ini menjadi hal yang membanggakan bagi kita semuanya, bagi saya khususnya, dan saya meyakini bahwa pertemuan para pemimpin di bidang ekonomi digital G20 tidak akan berhenti di sini. Kepemimpinan Indonesia dalam forum G20 akan terus bergema di forum kepemimpinan dunia lainnya, di mana kami berkarya tidak hanya untuk anggota G20 dan negara-negara serta rakyat G20, namun juga bagi sisa dunia. I am very honored to witness such a moment, and I believe today does not mark the end of the G20 digital economy leaders' engagement. The achievement of Indonesia's G20 presidency will surely echo throughout future World Leaders Forum, and we will continue to act not only for G20 member states, but also for the rest of the world. Akhir kata, saya mengucapkan terima kasih atas segala dukungan yang telah diberikan oleh para stakeholders, rekan-rekan media, dan juga seluruh pihak yang telah berkontribusi dalam mensukseskan penyelenggaraan DEWG G20 Indonesia tahun ini. Lastly, I thank you for every support given by all stakeholders,
including from media, who have contributed in succeeding the convening of this year's Indonesia chairmanship of DEWG G20. Sampai jumpa pada kesempatan lainnya, dan mari kita terus dukung presidensi G20 Indonesia dalam mewujudkan pemulihan dunia dengan mengemban semangat recover together, recover stronger. Farewell till we meet again in another opportunity, and let us all support the ongoing Indonesia's G20 presidency in restoring our world with the spirit of recover together, recover stronger. Thank you. Terima kasih. Satu hal untuk rekan-rekan sekalian Indonesia, bahwa di dalam DEWG atau Digital Economic Working Group kali ini, salah satu priority issue yang penting adalah priority issue ketiga, yaitu data free flow with trust and cross border data flow, di mana menindaklanjuti hasil pembahasan G20 pada saat presidensi Jepang. Ya, kali ini Indonesia memasukkan prinsip-prinsip tata kelola data lintas batas G20 dalam rapat G20, dan pembahasan-pembahasan itu menghasilkan bahwa forum G20 DEWG melihat pentingnya prinsip-prinsip dasar cross border data flow yang diusulkan oleh Indonesia yang tadi saya sebutkan, yaitu lawfulness, fairness, dan transparency. Nah, ini masuk satu basis prinsip baru di dalam tata kelola data cross border. Kita semua tahu bahwa data mengandung setidaknya dua hal penting. Yang pertama, mempunyai nilai ekonomi yang tinggi, tapi juga yang kedua, ya, berkaitan dengan geopolitik dan geostrategis serta kedaulatan bangsa dan negara masing-masing. Demikian, terima kasih.